Shalom. Selamat hari Minggu ma, Bapa, Inang, na maposo, sonai age niombah nami sikola Minggu. Selamat markebaktian ma banta haganupan, age pe totap ope hita mengikuti kebaktianta han rumahta be. Model ni kebaktianta sadari on, ai ma model B. Persiaphon hita ma dirita, imulai hita ma kebaktianta. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Jenges ni in rumah iananmu, Ham Jahowa Sebaot. Masihol anjaha ayak do tonduyhu bani alaman ni Jahowa. Marolob-olob do uhurhu pakon dagingku manjumpahkon Naibata na manggoluh in. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na manompa hanami, pakon Ham Jesus Kristus na paluahkon hanami, ampa Ham Tonduy Napansing na mangajari hanami. Parayak Ham ma hanami na martumpu on, ase lambin marbanggal haporsayaonnami, janah lambin sintong goluh pakon pangarapannami hu Bamu. Paahapkon Ham ma bennami holongMu, ase marholong ni uhur hanami hu Bamu sonai age bani hasoman jolma. Ase boi hanami riap marmalas uhur, mamuji pakon pasangapkon goranMu. Jalo Ham ma tonggo pamujionnami on. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 388, ayat 1 das hubani 3. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas, paridop ni uhur mangidah hanami. Na roh do hanami jolma pardosa on hu lobeiMu, mansopotkon dosa nami na buei in. Hotop do hiranan hasoman na mangarapkon pambahenan na madear humbennami. Gati homa do hanami lang parduli hubani hasoman, janah gati hanami hurang sirsir manjalo pardearan humbani hasoman. Habasaron, halayakon, pakon lumbang ni uhur, gati lang jumpah bannami. Hurang sirsir mangarusi pingkiran ni hasoman. Parsahap pakon pambahenan nami, gati paroh ringis ni hasoman. Gati lang na madear ibahen hanami balos ni na lang madear na binahen ni hasoman dompak hanami. Hurang do hanami manonggohon hasoman nami. Hurang ringgas do hanami mangapohi halak na ibagas pusok ni uhur, patoguhkon halak na ibagas hagalekon pakon pandolean. Sonai age padan nami dompak Ham, gati do lang isuhuni hanami. Halani ai ma ase roh hanami mansopotkon dosa nami. Maidop ma uhurMu, sasap Ham ma dosa nami in, pargogohi janah ajari Ham ma hanami mandalankon hataMu ibagas goluh nami. Ipangindo hanami on Bamu, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ai seng dong ubahni, sabonar haganup do sidea mardosa, anjaha seng dong sipujion i lobei ni Naibata. Gabe ipintori do sidea marhitei silayak-layak halani idop ni uhurni, hinorhon ni panobusion na ibagas Kristus Jesus. Ia do pajongjong Naibata gabe hitei pardearan marhitei haporsayaon bani darohni ai. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 354, ayat 1 pakon 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Puji hita use Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 307, ayat 1 pakon 2. Ya, salam ma banta haganupan Bapa Inang. Ya, terima kasih ma tontu bani Tuhan. Bapa Inang, bani sadari on sesuai bani program kerja kuria, bahenonta do penghargaan hubani niombahta na berprestasi, mulai tingkat SD, SMP, SMA, na juara sada das hubani juara tolu. Sonai homa age perguruan tinggi, na IP ni 3,50 hu atas. Pakon na mandapot olimpiade na juara sada, dua pakon tolu. Jadi halani ai hubani niombah nami na berprestasi adong 27 halak. Pitu halak ma ai juara sada, lima halak ma ai juara dua, anjaha opat halak ma ai juara tolu. Tambah 11 halak ma niombahta na perguruan tinggi, na IP ni i atas 3,50. Halani ai terima kasih ma hataonta hubani Tuhan. Hubani niombah nami, Idilo hanami ma tongkin nari goran-goran nasiam, mulai na juara 1 das hubani juara 2 sonai ge juara 3, ase roh ma nasiam hu lobei. Na parlobei, Pipika Kasadia Angelina Sipayung, niombah ni Robbi Sipayung, inang boru Gultom, ranking 1, SD Buni Murni 2. Dua, Naomi Lemongga Palma Aprilia Sipayung. Orang tua Robbi Sipayung, inang boru Gultom, juara 1, SD Budi Murni 2. Na patoluhon, Ganesta Diego Saragih. Orang tua ni Sintua Jandes Saragih, Samas Resmi M boru Siregar, juara 1, SMP Santo Thomas 1 Medan. Paopatkon, Tiar Maria Melpa Sinaga, orang tua ni Jamelson Sinaga, inang boru Tambunan, juara 1, SMP Negeri 10 Medan. Lima, Tia Jobeline Purba, orang tua ni Tampil Purba, inang Pendeta Masniari boru Damanik, juara 1, SMA Santo Thomas 1 Medan. Onom, Joyce Renada Girsang, orang tua Sintua John Maren Girsang, Samas Juliarta boru Hasibuan, juara 1, SMA Metodis 1 Medan. Pitu, Eunike Frederika Purba, orang tua ni Januarisman Purba, inang boru Sinaga, juara 1, SD Pelita Mutiara, Jalan Gambir Raya. Lapan, Eureka Christine Girsang, niombah ni Privansus Girsang, inang boru Simarmata, juara 2, SD Betani Medan. Sembilan, Jessica Renata Girsang, orang tua Sintua John Maren Girsang, inang Samas Juliarta boru Hasibuan, juara 2, SD Jalan Damar Simalingkar. 10, Gebi Romauli Sipayung, orang tua Benny Sipayung, inang boru Simbolon, juara 2, SD Budi Murni 2. 11, Tabita Ruth Amelia, orang tua Sintua John Nauli Saragih, inang boru Sitopu, juara 2, SD Negeri Jalan Lada. 12, Rizky Jola Oktavian, orang tua Saur Milah boru Purba, juara 2, SD Negeri Jalan Lada Simalingkar. 13, Pina Talentika Saragih, orang tua Sintua Jaruli Toguhman Saragih, inang boru Girsang, juara 3, SMA Santo Thomas 2 Medan. 14, Putri Stefani Purba, orang tua Janri Wilce Purba, inang boru Manurung, juara 3, SMP Budi Murni 2. 15, Margaret Rebecca Sitepu, orang tua Henny Nopa boru Purba, juara 3, SD Jalan Damar. 16, Hana Nokia Purba, orang tua Januarisman Purba, inang boru Sinaga, juara 3, SD Pelita Mutiara. 17, Mona Ostari Rebliani Saragih, orang tua atap wali Sintua Wilmar Saragih, inang Sintua Asima boru Lubis, IP 3,93 Unimed, Fakultas Ekonomi, Program Studi Pendidikan Administrasi Perkantoran. 18, Willy Christian Purba, orang tua Sintua Henry M Purba, inang boru Napitupulu, IP 3,79, Universitas Brawijaya Malang, Program Studi Teknologi Hasil Perikanan. 19, Dewi Amelia Purba, orang tua Amson Purba, Samas Linda boru Malau, IP 3,96, Universitas Sumatera Utara, Program Studi Ilmu Hukum. 20, Artisia Saragih, orang tua Sintua Janda Saragih, Samas Resmi M boru Siregar, IP 3,82, Universitas Indonesia, Program Studi Akuntansi S1 reguler. 21, Gilbert Mateu Situmeang, orang tua B Marihot Situmeang, Inang boru Saragih, IP 3,69, Universitas HKBP Nommensen, Fakultas FKIP, Program Studi Pendidikan Bahasa Inggris. 22, Yolanda Mahladena Sipayung, orang tua Juandri Sipayung, Inang boru Damanik, IP 3,75, Universitas Katolik Santo Thomas, Program Studi Pendidikan Guru Sekolah Dasar. 23, Hanna Utari Damanik, orang tua Saud Damanik, Inang boru Saragih, IP 3,50, Universitas Sumatera Utara, Program Studi Ilmu Sejarah. 24, Jelia Susan boru Sinaga, orang tua Sarmulia Sinaga, Inang boru Saragih, IP 3,78, Universitas Sumatera Utara, Fakultas Ilmu Budaya. 25, Sintia Laurensi Saragih, orang tua Sintua Hotmangiring Saragih, Inang boru Purba, IP 3,76, Universitas Medan Area, jurusan Program Studi Ilmu Pemerintahan. 26, Firly F Nasution, orang tua Reinhard Nasution, Sintua Ria Hukur boru Girsang, IP 3,75, Universitas Sumatera Utara, Program Studi Fisika. 27, Dadan Suhamdani, IP 4,0, Universitas Prima Sistem Informasi, Fakultas Teknologi dan Ilmu Komputer. Ya, terima kasih. Jadi on ma niombahta na berprestasi, na marjumlah 27 halak. Sonari ipondoskon nami ma hubani Bapa Porhanger, mewakili hita haganupan, kuria, sonai age majelis, mangkatahon ucapan selamat hubani niombahta. Sonari bani panorang. Terima kasih. Ya, terima kasih ma hubani Bapak Sekretaris di kuria on, na mambere panorang hubennami, na mewakili haganup pagurini kuria, menyambut, mangkatahon terima kasih hubani Tuhan, halani bani sadari on, jongjong do i lobeita niombahta na berprestasi bani tingkat pendidikan ni bei. Malas uhur, terima kasih hubani Tuhan, ibere dope kesempatan hubanta na laho padaskon malas ni uhurta hubani niombahta, marhitehon na boi sidea menggapai prestasi di tengah-tengah badai sonari on. Terima kasih ma hubani haganup orang tua na dob membimbing, membina niombahta, sehingga sidea menjadi siswa yang berprestasi. Age pe situasi, kondisi yang tidak memungkinkan, yang selalu membuat hagobiron halani COVID-19, boi ma hatahononta hubani niombahta on menggapai prestasi di tengah badai. Terima kasih hubani Tuhan. Terima kasih hubani nasiam orang tua. Terima kasih atas prestasi niombah nami. Sai Tuhanta ma na marpasu-pasu bani pardalanan goluh ni nasiam niombah nami, ase bani ari-ari na laho roh, bani tingkat na laho roh pe, tetap nasiam mampu menunjukkan prestasi di tengah-tengah kuria dan di tengah-tengah keluarga. Sonai ma hata na mewakili haganup kuria, Hubani niombah na berprestasi, tarima kasih ma. Ya, terima kasih ma hubani Bapa Porhanger. Ya, sonari ipondoskon nami hubani pengurus atap guru-guru sekolah minggu Kuria GBS Simalingkar, ase panorangni hubani nasiam. Shalom banta ganupan. Terima kasih hubani pimpinan majelis na mambere kesempatan bannami seksi sekolah minggu dohot berpartisipasi pandalankon program ni seksi sekolah minggu, sonai age program ni kuriata. Kepada anak-anak kami, anak-anak sekolah minggu, kami guru-guru dan pengurus sekolah minggu dan teman-teman sekalian merasa bangga melihat prestasi anak-anak kami. Dari pengumuman sekretaris kuria kita ada lebih kurang 16 orang. 16 orang, juara satu tujuh orang, juara dua lima orang, dan juara tiga empat orang. Pengharapan kami, anak-anak kami sekalian, tingkatkan prestasimu, tekunlah berdoa. Dengan berbagai tantangan kita sekarang ini, kami yakin kita diberi kekuatan, khususnya anak-anak kami. Manfaatkan segala potensi untuk menggapai cita-citanya. Itulah kata-kata yang bisa kami sampaikan dari pengurus dan guru-guru sekolah minggu. Terima kasih. Ya, terima kasih ma hubani Ketua Seksi Sekolah Minggu Kuriata GBS Simalingkar. Ya, jadi halani domma hita mangkatahon ucapan terima kasih hubani sidea, sonari ondoskon hita ma sebagai tanda terima kasihta hubani sidea. tingting banta bani sadari on, 16 Agustus 2020. Na parlobei, bani hari Sabtu tanggal 22 Agustus 2020, pamasonta do rapat sinode resort marianan i GKPS Haleluya, ipungkah pukul 10 WIB. Ase hubani hita haganupan anggota majelis i kuria on, dihuti hita ma rapat sinode resort ai tene. Na paduahon, bani ari Minggu on tanggal 23 Agustus 2020, pamasonta do homa panatapion hubani na mabalu lansia na tading maetek i GKPS Simalingkar bani tahun 2020. Na patoluhon, selamat ulang tahun ma hubani nasiam na ulang tahun ibagas na siminggu on, adong na ulang tahun 16 halak. Selamat ulang tahun, panjang umur, Tuhan ma mamasu-masu. Na terakhir, untuk laporan ni keuanganta, holi ikirimhon melalui WA majelis, sonai age WA sektor. Ia sonai ma tingting hubanta bani sadari on, terima kasih ma, sonari idolon nai ma hujon na mambahen tonggo tingting. Terima kasih. Mari kita satu di dalam doa. Puji dan syukur dan terima kasih Bapa kami persembahkan ke hadapan-Mu Tuhan, atas kemurahan kebaikan Tuhan dalam hidup kami. Kami berterima kasih Tuhan buat nafas kehidupan, kesehatan, dan buat berkat-berkat Tuhan yang boleh kami terima hingga pada hari ini Tuhan. Kami boleh mengucap syukur Tuhan. Hari ini Bapa, kami boleh berkebaktian Tuhan di gereja GKPS Simalingkar ini Bapa. Walaupun kami belum dapat melakukan kebaktian kami di gereja kami Tuhan, tidak menjadi surut untuk kami datang kepada-Mu Tuhan, untuk kami boleh memuji dan memuliakan akan nama-Mu Tuhan, dan mendengarkan sebagian daripada firman-Mu. Biarlah itu Tuhan menjadi kekuatan kami. Engkau tahu Tuhan, COVID-19 ini Tuhan belum berakhir Bapa. Bapa yang memberi kekuatan kepada kami Tuhan, terkhusus buat pemerintah kami Tuhan yang sudah berjerih payah Tuhan untuk selesainya COVID-19 ini Bapa. Bapa yang baik, beri kekuatan kepada kami Tuhan untuk kami boleh mematuhi peraturan yang telah dibuat oleh pemerintah kami Tuhan, agar kami boleh melakukan protokol kesehatan yang sudah diberikan oleh pemerintah kami Tuhan, agar kami boleh terhindar dari COVID-19 ini Bapa. Bapa yang terus memberi kesehatan kepada kami Tuhan, jauhkan sakit penyakit kepada kami Tuhan. Virus COVID-19 ini Bapa yang begitu menakutkan bagi kami Tuhan, tapi kami hanya berserah ke dalam tangan pengasihan Tuhan saja. Bapa yang kami yakin Bapa memberi kekuatan, kesehatan kepada kami Tuhan, untuk kami boleh menjalani hidup ini dalam pimpinan dan penyertaan Tuhan. Terima kasih Bapa buat hari ini Tuhan. Kami berterima kasih Tuhan buat anak-anak kami Tuhan yang sudah berprestasi Tuhan, anak-anak SD, SMP, SMA, dan perguruan tinggi Bapa. Bapa yang memberikan hikmat kepada mereka Tuhan, memberikan kekuatan juga kepada anak-anak kami ini Bapa. Biarlah mereka boleh mempertahankan Tuhan prestasi yang mereka telah raih Tuhan. Engkau tahu Tuhan prestasi yang mereka raih, mereka harus pertahankan itu Tuhan. Biarlah Bapa anak-anak kami menjadi anak-anak yang boleh menjadi kebanggaan orang tua, terkhusus terhadap-Mu Bapa. Begitu juga Tuhan anak-anak kami yang belum mencapai prestasi Tuhan. Bapa yang memberi kekuatan kepada anak-anak kami Tuhan, memberikan hikmat kepada anak-anak kami Tuhan. Engkau tahu Tuhan di luar sana, begitu banyak Tuhan pergaulan-pergaulan yang begitu menakutkan kepada anak-anak kami Tuhan. Kami yakin, kami percaya Tuhan, Bapa tutup bungkus anak-anak kami di mana pun mereka berada Tuhan, yang jauh dan dekat dari kami Tuhan. Tiada kekuatan kami sebagai orang tua Tuhan untuk kami terus melihat anak-anak kami Tuhan. Tapi kami yakin, kami percaya Tuhan telah menutup bungkus anak-anak kami, Tuhan, menjauhkan segala pergaulan-pergaulan yang tidak baik terhadap anak-anak kami, Tuhan. Masa depan anak-anak kami, Tuhan, kami pertaruhkan ke dalam tangan pengasihan Tuhan saja. Terima kasih Bapa, beri juga kekuatan kepada kami orang tua, Tuhan, untuk mencukupkan segala keperluan yang dibutuhkan kepada anak-anak kami, Tuhan. Kau tahu, Tuhan, di dalam COVID-19 ini, Bapa, anak-anak kami boleh mencapai prestasi mereka, Tuhan. Kami cukup bangga, Tuhan, kepada anak-anak kami, Tuhan, anak-anak GKPS Simalingkar ini, Bapa. Terima kasih, Bapa. Kami juga berdoa buat jemaat-Mu, Tuhan, yang kami tidak tahu di mana pun dalam keberadaan mereka, Tuhan, dalam sakit, walaupun terbaring di rumah sakit, Bapa, Bapa yang memberi kesehatan, memberi kekuatan, Tuhan, kesembuhan yang hanya daripada-Mu saja, Tuhan, melalui makanan, obat yang mereka konsumsi, Tuhan. Begitu juga dengan orang tua kami, Tuhan, yang sudah lansia, Tuhan. Bapa memberi kekuatan kepada orang tua kami, Tuhan, di masa lansia mereka, di masa tua mereka. Biarlah mereka juga dalam pimpinan dan penyertaan Tuhan saja. Tiada kekuatan orang tua kami, Tuhan. Biarlah orang tua kami semua yang sudah lansia dan dalam menjalani masa tua mereka, mereka dalam pimpinan dan penyertaan Tuhan saja. Sebentar kami, Bapa, mau mendengarkan sebagian daripada firman-Mu yang dibawakan oleh Bapak Pendeta kami. Bapa memberkati pelayanan Bapak Pendeta kami ini, Tuhan, berkati keluarganya, jauhkan sakit penyakit, Tuhan. Biarlah melalui pelayanannya, Tuhan, banyak jiwa-jiwa yang datang dan rindu kepada-Mu, Tuhan. Kami berdoa melalui Anak-Mu, Tuhan, dan Juru Selamat kami. Kami telah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Paima tangar hita ambilan, mandoding hita Haleluya nomor 299, ayat 1 pakon 2. Tonggo ma hita. Masihol do tongtong uhurnami, Tuhan, laho manangar, laho mandaihon, laho mangkagoluhkon hataMu. Halani hataMu do rigapan panondang bannami ibagas goluh on. Halani ai goki Ham ma malas ni uhurnami, marhitei ni kuasa idop ni uhurMu, marhitei Tonduy Napansing na hun nagori atas, in ma mangkasomani hanami, ibagas Kristus Jesus hanami martonggo. Amen. Hita ganupan na hinaholongan, Shalom ma banta ganupan. Hata ni Tuhan ambilan banta sadari on bani Minggu 16 Agustus 2020, ai ma na tarsurat bani 5 Musa 15 ayat 12 das hubani ayat 18. Sonon ma hubasahon hata ni Tuhanta, paihut-ihut hita ma ibagas uhurta. Parluah ni jabolon. Anggo tarjual bamu hasomanmu, halak Heber, dalahi atap naboru, maningon 6 tahun dokahni ia mangkorja bamu, tapi papitutahunkon, maningon paluahonmu ia. Anjaha anggo ipaluah ham ia hun lambungmu, seng bulih paluahonmu ia marrambung tangan. Maningon unjah pamberemu humbani biri-birimu, humbani parlogeianmu, humbani pangilangan ni anggurmu, songon na dob pinasu-pasu ni Jahowa Naibatamu ham, maningon sonai do bereonmu bani. Maningon idingatonmu do, jabolon do ham, na ijia i tanoh Masir, gabe itobus Jahowa Naibatamu ham, halani ai do ase hutonahkon hata on bamu sadari on. Tapi anggo ihatahon bamu, seng sihol ahu laho humbamu, halani holong ni uhurni mangidah ham, pakon mangidah parrumahmu, ai sonang do ia i lambungmu. Jadi buat ma sada partusuk, anjaha tusuk ma pinggolni bani labah. Jadi gabe jabolonmu ma ia lalap, anjaha jabolonmu na baru pe sonai do bahenonmu. Ulang ma borat uhurmu, halani paluahonmu ia hun lambungmu, ai dua lompit humbani gajini sipanganon gaji. Hinahorjahonni bamu na 6 tahun ai, jadi pasu-pasuon ni Jahowa Naibatamu ma ham bani ganup hinahorjahonmu. Amen. Sonai ma dasni. Hita ganupan kuria na hinaharga ni Tuhanta, khususnya jemaat Simalingkar, sadari on ai ma ari na khusus do banta i kuria, halani minggu on igoran Minggu Kemerdekaan. Secara politik, kita bangsa Indonesia tanggal 17 esok hari akan memperingati bagaimana Indonesia merdeka, kaluar humbani parjabolonan ni penjajah na hinan. Janah secara iman, kita merayakan olob-olob, ini adalah masa-masa warga GKPS bersukacita, halani domma 117 tahun Ambilan Na Madear das hu tanoh Simalungun marhorja i tongah-tongahta. Jadi bani las ni uhurta sadari on, nasiam bapa inang, Tuhanta marsahap hubanta, usih songon hubani bangsa Israel na ijia. Ipaingat do sonaha holongta dompak sada jabolon, dompak halak na tarsangkut, na tarjual nini bani ambilanta on. Anggo i tanoh on, nasiam bapa inang, lang adong na maharga sada jabolon, budak, atap pe ia hamba. Seorang jabolon adalah orang yang tidak punya apa-apa. Ai do isitahon bani ambilanta on, ale halak Heber, lang ihatahon ale halak Israel. Halani halak Heber on ma na ipaingatkon bangsa Israel bahwa mereka dulu adalah perantau di tanah Mesir. Bani bahasa Mesir do adong Habiru, artini Heber. Jadi sengaja do Naibata mangkatahon nasiam halak Heber, halani panorang ai sidea domma maju, domma berkembang. Mase menurut sejarah ambilanta on, ai ma bani panorang Raja Josia, domma 600 tahun sidea maluah hun Mesir, terjadi ambilanta on. Ai ma sihatahon Naibata hubani sidea, anggo adong bamu na tarjual halak Heber, dalahi atap daboru, maningon paluahonmu do ia bani taon papituhon. Jadi luar biasa do pardingat ni Naibata hubani sada jabolon, hubani sada hamba atap juak-juak. Anggo i tanoh on do lang maharga seorang hamba, seorang budak, tapi i lobei ni Naibata maningon maharga do sidea. Nini bani ambilanta on, ipatugah do sonaha tanggung jawab orang beriman, halak na porsaya, hubani seorang jabolon, hubani seorang na tarjual, na targade halani utangni. Na parlobei nini bani ambilanta on, ba 6 taon ma marhorja ia bamu, sataon maningon soh baenonmu ia. Jadi adong do peraturan istirahat. Adong do peraturan marsaran. Age pe budak ia, i lobei-lobei ni bangsa Israel, budak harus memiliki waktu istirahat. Memang seorang budak harus patuh kepada tuannya. Apapun yang dikatakan tuannya harus dia lakukan. Tidak mengenal waktu, tidak mengenal kesibukan. Anggo berangkat harus berangkat, anggo horjahon on maningon horjahon. Seorang budak lang boi malawan tuanni, lang boi mengkritik tuanni. Ai mase budak beda do bani ambilanta on pakon pekerja. Anggo pekerja i negaranta on gajian do ganupan. Tapi anggo budak lang gajian. Budak bekerja siang malam hanya untuk membayar hutangnya. Jadi na tarlilit hutang do na tarjual bani ambilanta on. Tapi nini Naibata hubani bangsa Israel, anggo adong sonai bani nasiam, maningon sataon bani nasiam soh ia, dobkonsi 6 taon mangkorja. Ini diambil dari firman Tuhan, pekerjaan Tuhan dalam penciptaan. 6 ari mangkorja Naibata, sadari maningon marsaran do ia. Jadi selaku jolma nasiam bapa inang, ipagolpa do bani ambilanta on, hita na dob merdeka, domma 75 taon, ulang lupa lang marsaran. Memang negaranta mangkatahon, ini adalah kabinet kerja, kerja, kerja. Tapi bahat do hita na boritan, halani lang ongga marsaran ia. Songon orang tua na sapari, ibaen gambar i rumahni, tai lang ongga ididah gambar ai mase, halani golap do ia laho juma, golap do homani ia laho mulak, ai ma anggo orang tua nami, laho pasikolahkon niombahni. Jadi nini bani ambilatta on, harus ada waktu bekerja dan harus ada waktu istirahat. Seorang budak juga harus ada waktu istirahat, ada rekreasi dia. Dia tidak hanya bekerja, anggo pitah mangkorja sa, Naibata mangkatahon, kamu bukan umatku. Na paduahon nini bani ambilatta on, lang pitah marsaran sidea ihatahon, tapi maningon unjah do pamberemu bani sidea. Lang boi paulakonmu sidea marhampung tangan, mangembas mulak hu rumahni. Seorang pekerja, ya, seharusnya hanya makan gaji. Taringat do ahu sonaha hinan i huta Purba Tongah, anggo adong na gajian atap pe parhorja i rumahni, anggo laho mulak ia, lang pitah gajini sadari ai ibere bani. Tapi aha na dong i juma ai, atap jagul, atap sayur, atap ia manuk, ra do isuruh, boan ma on nini. Jadi lang boi pekerja mulak tangan kosong. Pekerja harus membawa apa-apa. Artini ai nasiam bapa inang, ipagolpa do bangsa Israel di dalam kesuksesan dan kemajuan, pasu-pasu ni Naibata na ijalo sidea, maningon idingat sidea do, bahwa pasu-pasu ai ibere Naibata, apakah lewat perkembangan ternak atap biri-biri ni sidea, atap pohon anggur na melimpah ruah, itu bukan hanya milik mereka, tapi itu juga adalah milik para pekerja. Jadi teologia milik on do na ikembangkon si Musa atap pe Naibata marhitei ambilatta sadari on, bahwa pasu-pasu na binere ni Naibata hubanta itu bukan hanya milik pribadi. Harus kita lihat bahwa di dalamnya juga ada milik orang-orang kecil, orang-orang lemah, para pekerja, para budak yang ada di sekitar kita. Jadi banggal do buah atap pe banggal do penghargaan ni Naibata hubani seorang budak, seorang hamba nasiam bapa inang. Lang pitah ibere sebagian artani, tapi na patoluhon ijon, seorang tuan dia harus menghormati jabolonni atap pe budak-budakni ai. Ihatahon bani ayat 17. Porini lang ra ia mulak, padahal domma waktuni namin mulak, tapi lang ra ia mulak. Dia mau bekerja bersama-sama dengan kita, lang boi usironta ai. Bahkan nini bani ambilatta on, gabe ipamasuk hita ma bana gabe anggota keluarga. Ai do ise tahu bani ambilatta on, anggo adong na lang ra mulak halani holong ia mangidah ham, sonang uhurni mangidah ham, sonang uhurni i tongah-tongah ni keluarga orang Kristen. Lang ra ia mulak, jadi nini buat ma sada partusuk, anjaha tusuk ma pinggolni bani labahmu. Jadi man itusuk pinggol on lang aksesoris songon na somal ididah hita i dalanan on tene. Ai ma adong do sonari garama itusuki pinggolni pakon igungni tene, lang ai maksudni ijon. Tapi anggo domma itusuk pinggolni marhitei ibani labah ai, dia pertanda bahwa dia adalah anggota rumah itu. Jadi lang be budak ia, lang be hamba ia, tapi domma gabe warga dari rumah itu. Ai ma ase i Israel nasiam bapa inang, ise do anggota keluarga, lang pitah bapa inang pakon anak, tapi dihut do jabolon. Ai do ase tahu bani titah paopatkon ai, maningon robuhononmu do ari papituhon. Lang malo ho marhorja bani ari ai, barang anakmu, barang borumu, barang jabolonmu dalahi, barang jabolonmu daboru. Jadi jabolon itu adalah anggota keluarga. Aha maksudni ai nasiam bapa inang? Bahwa anggota keluarga, anggo domma anggota keluarga sada jolma na legan i rumahta, dia mendapat perlindungan yang luar biasa dan kepala keluarga bertanggung jawab kepada dia sebagai budak. Jadi dia bukan budak liar, anggo boritan bana maningon kepala keluarga do mangobati. Bahkan anggo lang adong niombah ni keluarga ai, budak ai gabe pewaris. On ma undang-undang Israel. Jadi aha na sihol ipagolpa bani ambilatta on nasiam bapa inang, sonaha do i tongah-tongah ni kemerdekaan, i tongah-tongah ni Ambilan na Madear, domma 117 tahun, apakah kasih kita juga berkembang? Malas do uhur nasiam bapa inang, i tongah-tongah ni negaranta on, Pemerintah tetap menggalakkan bagaimana pelayanan masyarakat yang berorientasi hubani pelayanan kaum lemah. Totap do pemerintahta ididah hita bani media berjuang bagaimana kemiskinan harus diberantas, orang bodoh harus diajari, dan anak-anak terlantar harus, ya, disayangi. On do na gati ididah hita, terlebih bani masa Covid on tene. Bahat do ididah hanami, ya, kegiatan ni pemerintah. Adong kantor pos ijon bahat membludak, aha on nini. Adong bantuan ni pemerintah, sembako lah, uang lah. Itu adalah sebuah kegiatan bagaimana gereja, bagaimana pemerintah hadir di tengah-tengah negara, masyarakat sebagai pelindung, sebagai pengaman orang lemah. Gereja pe sonai do nasiam bapa inang. GKPS secara organisasi buei do pelayanan-pelayananni, buei do kegiatan sosial, adong do RBM-ta, ai ma rehabilitasi berbasis masyarakat. Anggo adong na cacat niombahta, lang ra iterima keluargata ia, boi do ibaen hu RBM. Adong do homa BKM, anggo adong sada anak, hape orang tuani, ia tading maetek ia, boi do homa iondoskon hu GKPS, hu balai BKM, panti asuhan BKM. Anggo adong homa generasinta na pintar tapi lang boi ia marsikolah halani biaya, adong do panti karya. Adong do homa modal ibere CU GKPS, bagaimana supaya petani-petani dan orang-orang yang di kota yang butuh modal, boi do homa ibaen melalui CU-CU ai. Haganupan ai, ai ma pelayanan na berorientasi sonaha ase gereja lang pitah di mimbar be. Gereja lang pitah marseremonial tumang. Malas do uhurta bapa inang, i tongah-tongah ni Covid on pe, age pe ilarang hita beribadah, adong do homa jemaat na antusias. Alani lang adong modal ni sidea, lang pe protokoler pandita, lang mahua nini. Padahal sebenarni salah do namin ai. Tapi boi do melalui media, tapi lang ganupan gereja boi mempersiapkon songon na ibaen hita on, bapa inang. Tapi aha na sihol sobuton, bahwa pelayanan terhadap kaum lemah di tengah-tengah kemajuan dan kemerdekaan haruslah kita utamakan. Malas do uhur nami manangar-angar informasi age GKPS Simalingkar on. Adong piga-piga hali Facebook beredar do ai aksi sosial. Itu bukan hanya pertunjukan bahwa ada, adong do nini halak ai, ah, huboto do maksud ni ai nini, bahat do na sonai. Lang sonai maksudni, tapi gereja berbuat. Kita sudah menjadi berkat bagi orang yang sedang ketakutan karena Covid yang melanda bangsa kita. Nini uhur nami lang pala mundur nasiam mandalankon ai. Jadi malas do uhur age nangkanai lang pitah hape na madoyuk, age anak-anak na ingin berprestasi. Jadi hubani nasiam niombah nami na berprestasi, anak-anak kami semuanya, jangan lihat itu hanya penghargaan uang, tapi itulah doa gereja ini kepada Anda semuanya, bahwa suatu saat nanti Anda sukses, ingatlah bahwa GKPS Simalingkar memberikan berdoa untuk Anda. Jadi tonggo do nangkanai na iondoskon ni kuria on hubani nasiam. Halani nasiam orang-orang yang diberi Tuhan talenta yang luar biasa. Sibere-bere ni Naibata do ai hubani nasiam. Makanya saya katakan semakin tingkatkan. Karena kalau nanti Anda sukses, saya pasti percaya Anda menjadi berkat bagi negara ini, bagi gereja ini, khususnya bagi kaum lemah. Jadi nasiam bapa inang, ipaingat do marhitei ambilanta on, mari kita melayani, mari kita berbuat baik. Lang boi hita mundur untuk melayani orang-orang kecil, halani aha? Nini Naibata ijon, on ma titah bani nasiam. Na lang boi do marhoru na miskin i lobei-lobei i sekitar ni gereja. Na lang boi do nini tangis halak na masombuh i tongah-tongah ni gereja. Nini bani ayat 16 nangkanai, maningon sonang do ia i lambungmu. Jadi malas do uhur minggu na roh ada pelayanan untuk aksi sosial lansia, hutangar pe ai domma parlobei hape GKPS Simalingkar mandalankon firman on nini uhurku. Itu adalah luar biasa, visi yang luar biasa. Nini ambilanta on, Sedo na patudu-tudu arta hita bani pelayanan, lang ai, bahat do jolma mangkatahon ai, ai huboto do pandita, ibereni pe ai, sebenarnya karena adanya pada dia katanya. Lang halani adong sebenarnya. Jadi pelayanan on ipaingat marhitei ambilanta on, mengapa orang yang sudah merdeka itu harus memerdekakan? Mengapa orang yang sudah diselamatkan harus menyelamatkan orang lain? Mengapa harus orang yang terberkati harus memberkati orang lain? Nini tegas do ihatahon Naibata bani ambilanta on, maningon dingatonmu do jabulon do ham ijia i tanoh Masir. Tegas do ihatahon Naibata hubani halak Israel. Halani panorang ai domma maju sidea. Bani panorang Raja Josia panorang ai domma hebat bangunan-bangunan Israel. Mulai humbani Raja Saul, Daud, Salomo, Rehabeam, das hubani panorang Raja Josia. Bani tahun 621 ma terjadi ambilanta on. Ai do ise igoran kitab Ulangan. 5 Musa on igoran kitab Ulangan. Halani adong hukum na baru, na sihol iondoskon Raja Josia panorang ai, dan inilah namanya Deutero Jesaya atap Ulangan. Jadi lang siaran ulangan arti ulangan nasiam bapa inang. Tapi adong sada parentah titah na baru, mase ihatahon Ulangan, halani bangsa Israel domma lupa hubani Naibata. Jadi bangsa Israel domma lang mandalankon be parentah ni Naibata. Anggo ibasa nasiam, nasiam bapa inang, bani 2 Raja-raja 22, adong tolu pasal ai pasal Raja Josia. Basa nasiam holi anggo memahami kitab Ulangan. Anggo lang ibasa ai lang dapot holi intini tene. Jadi 2 Raja-raja 22 das hubani 24, tolu pasal ai pasal Raja Josia. Bagaimana Raja Josia memperbaharui Israel yang sudah jauh dari Tuhan. Lang adong be holong i tongah-tongah ni sidea. Bahkan sada contoh ibasa hita nasiam bapa inang, 2 Raja-raja pasal 23 ayat 10. Ijai luar biasa do Israel panorang ni ambilanta on, memang lupa sidea mandalankon hata ni Tuhan. Jangankan jabulon, anggo ibasa hita bani 2 Raja-raja 23 ayat 10, niombahni pe ibere hubani Molok. Bayangkon nasiam, sadisnya pada waktu itu. Anggo ruat orang tua Simalungun na sapari sebelum Ambilan na Madear, age pe nini niombah lang arta dassain, maranak 14, marboru 15 nini, ase boi marhorja bolak-bolak jumani. Jadi bapani pakon inang modom-modom i rumah, ai do target ni kadai. Tapi anggo iganggu anakni na 30 ai do, marah do bapani on. Age pe marjudi do sahorjani namin. Tapi anggo iganggu na 30 ai, 14, 15 nangkin ai, dia marah. Tapi anggo bani ambilanta on lang marah. Igalangkon niombahni boruni hubani Baal. Luar biasa, Bapa Inang. Demi harga diri seorang ayah, demi harga diri ni orang tua, dia rela mempertaruhkan anaknya. Inilah kebalikan dari firman Tuhan. Nini marhitei ambilanta on, maningon gabe berkat do hita bani orang lemah, termasuk niombah-niombahta ai, termasuk orang-orang tua yang sudah tua. Jadi, tegas dipaingat banta bani hari kemerdekaan panorang on nasiam Bapa Inang, patar upacara bendera ma hita. Soekarno pernah mengatakan, bangsa yang besar adalah bangsa yang selalu mengingat pahlawannya, selalu mengenal asal-usulnya. Jangan pernah lupa sejarah. Bangsa Israel bani ambilanta on domma lupa. Halani ai nini, maningon do dingatonmu. Jabolon do nasiam da. Jadi, age pe naha majunta, age pe naha suksesta, age pe naha hebatta, maningon dingatonta do sejarahta tene. Ai ma ase orang tua paborhakkon niombahni, ipasikolahon pentar-pentar, lang ase dou. Tapi anggo domma sukses ho anakku, ingat nanti bapakmu, mamakmu, ingat nanti tulangmu, ingat nanti porhangermu, katanya. PMJ pada waktu itu kan, kan itu ja nasihat orang tua kita. Jangan lupa itu. Jadi kalian diberangkatkan dengan dua loh. Jadi luar biasa do. Mase hita maningon mangkaholongi halak na galek, jabolon, na musil, na tading maetek, karena sebenarnya kita sudah lebih dahulu menerima pertolongan dari Tuhan. Idilo hita laho mangurupi halak na masombuh, halani hita domma parlobei ipulihkon Naibata hasombuhonta, gabe ipaluah hita hu parjabolon na dong banta, bahkan nini marhitei ambilanta on termasuk humbani parjabolon na ni dosa. Jadi domma 117 tahun hita ipaluah humbani dosanta. Darah Yesus telah mengalir, tertumpah demi keselamatan kita. On ma nasiam bapa inang mambahen kita harus mengurupi, harus menolong orang yang lemah. Jadi lang tabur tuai, adong do istilah sonari on, tabur tuai. Kita menabur, maka kita menuai katanya. Anggo ambilanta on lang sonai, tapi tuai tabur do. Teologia gereja sukses do tabur tuai. Aha na itabur maningon manggoluh. Orang percaya enggak, banyak yang dia tabur enggak hidup. Atau di sini dia tabur, di sana berbuah dia. Bahkan sampai dia meninggal, enggak ada buahnya dia rasakan, tapi anak cucunya yang merasakan. Jadi kita menolong, menjadi sahabat bagi orang kecil, karena kita dulu orang kecil, tapi Tuhan membuat kita menjadi orang besar. Ise ma hita on bapa inang, ise ma bangsa Israel i lobei ni halak Firaun, tidak ada imbangnya. Tapi Tuhan paluahkon sidea, ise ma Simalungun, gabe boi bangsa ni Naibata. Luar biasa do hita on da. Wah, tugap-tugap do ganupan kan. Ise ma hita on. Hape anggo itelusuri ompungta pardatu do ganup kan. Age pe ahu pandita lang huboto ompungku, tapi pardatu do hinan ai. Alani haganup do hinan sonai kan on do ge. Ai generasi kedua dope ahu mananda Kristen. Bapakku, orang tua ni bapakku lang itanda dope. Jadi pardatu do hinan, ise ma on, boi gabe pandita, boi gabe song leader, boi gabe berprestasi homa i negara on. Itu luar biasa loh anak-anaknya. Semua itu adalah berkat Tuhan. Jadi karena Tuhan telah memberkati kita, nini bani ambilanta on, maningon do hita gabe berkat. Ini tema GKPS lo. Jadi lang sisoya-soya mambahen na madear. Lang pengorbanan tumang. Adong do hata ni jolma, ai bujur-bujur na sabar da sai gereja on pandita nini. Mate-mate na bujur nini. Alani ia terus marhorja, halak lang ra marhorja kan. Jadi malas ma ia use marhorja gara-gara itonggor ni hasomanni ai. Iya, bahkan adong do na berbuat i gereja. Jadi halani ro respon ni na mambere on, ai botoh do maksud ni on nini. Nah, pitah pencitraan da son nini homa. Jadi maborit uhur ni na mambere ai use. Jadi lang ra ia mambere be use i gereja i. Jadi menurut saya, ya, ini harus jauhlah dari persekutuan orang Kristen. Ya, kita harus menjadi berkat. Buei do pasu-pasu ibere Naibata hubanta. Anggo lang arta, apala hata. Anggo lang materi, anggo lang duit, apala ide, buah pikiran, laho mambahen na madear, tene. Ai ma sigati do mangkatahon, anggo lang arta, bere ham hata. Anggo lang hata, apa ulang ham mangkatai ningku. Alani bahat do mangkatai on hoak karon. Jadi maseor pantang marsapi, maseor haganupan tumpuan ai kan. Na padearkon do masuk hu pandita nin, tapi seor ganupan gara-gara marsali marsahap ia kan. Menurut saya ini bukanlah hamba Tuhan yang benar ya kan. Bukan masakit hati ganup sakuria, tapi obat do ganai homa. Menurut saya janganlah terlalu keras seperti itu. Firman Tuhan adalah kebenaran, firman Tuhan adalah kasih. Porini pe halak na musil, porini pe halak na lang mardaya, i gereja maningon berdaya do sidea. Ai ma sai holong do nangkanai ai, sanggah ajan so ibadah kan. Jangan katakan pula, takut kali kita sama dia nih. Dong do sonai dokkon da, mintor agak na in. Sama do i negara on nini. Ai papanas-panaskon do dong sonai. Kita harus melihat itu adalah bukti kasih yang besar ada di gereja ini. Firman Tuhan bani ayat parpudi mangkatahon, anggo dalankononmu do sonai, lang mundur ham mambahen na madear, lang borat uhurmu mambere na dong bamu, apakah arta atau pikiran? Nini bani ayat terakhir, jadi pasu-pasuon ni Jahowa Naibatamu ma ganup na hinahorjahonmu. Marbuah ma na hinahorjahonmu. Porini pe lang i tanoh on marbuah bapa inang, i nagori atas domma adong buah ni horjanta, kan on do. Jadi orang Kristen bukan hanya di bumi targetnya. Di bumi orang Kristen bisa sakit loh. Di bumi orang Kristen bisa nggak berbuah nampaknya, kan itu. Jadi bukan jaminan itu. Tapi jaminan kita songon hata ni para nabi ai do bani Pangungkabon ai, Pangungkabon 2 ayat 10. Sai bujur ma ho ronsi matei, dob ai berehkononku ma hubam sortali hagoluhan. Jadi bukan harta dunia, tapi harta sorgawi ada dipersiapkan oleh Tuhan, ipasirsir nai hubanta, banta ganupan nasiam bapa inang. Jadi hita ganupan na martumpu, na galek, na terbatas on, kita sudah pewaris, kita adalah pemilik harta sorgawi, lang boi ai setengah iman tene. Maningon iimani hita do ai. Bahat do jolma mancoba-coba, apa jaminanmu pendeta? Tapi kutengok malas-malasnya kam katanya. Mana mungkin ke sorga yang seperti ini katanya. Jadi seperti apa yang ke sorga? Seperti malaikat? Nggak ada. Penghuni sorga adalah orang yang percaya kepada Tuhan. Siapakah orang yang percaya? Orang yang terus merendahkan hatinya, berbuat, berkarya sedaya mampunya untuk kebaikan di tengah-tengah dunia ini. Jadi porsaya do hanami, GKPS Simalingkar on, di mana pun kita berada, age pe i tongah-tongah ni keadaan Covid on, kita menjadi berkat bagi sesama kita, sehingga janji Tuhan, berkat Tuhan ada di setiap langkah, di setiap pekerjaan kita. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani ibadah malas ni uhur nami sadari on. Halani marmalas ni uhur do hanami age i tongah-tongah ni Covid-19 yang sangat menakutkan. Tapi irayahon hanami do Hari Kemerdekaan Republik Indonesia, sebuah kado yang besar yang Kau titipkan kepada bangsa Indonesia, termasuk hubani warga GKPS haganupan. Terlebih Tuhan bani masa olob-olob i tongah-tongah ni GKPS mengenang perjalanan kabar Injil, 117 tahun ma Tuhan kuasa ni hata-Mu marhorja i tongah-tongah nami, ase kuasa ai ma totap homa mangkasomani ganup kuria-Mu, ganup parhorja-Mu. Tarpuji ma goran-Mu Bapa, ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus, jalo Ham ma tonggo pangindoan nami on. Amen. Jadi sonari tanda malas ni uhurta, ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani 1 Kronika 19 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goran-Ni, boan ma galangan anjaha roh ma nasiam hu lobei-Ni, sombah ma Jahowa marpakean na mapansing. Sonari patumpu hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong, martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak janah na unjah hubannami, Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami, das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon boa ni horja, na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarima kasihon pakon puji-pujionnami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i tongah-tongah ni dunia on, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dousanami songon panasapnami bani dousa ni hasoman na mardousa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Paima ijalo hita pasu-pasu humbani Naibata, nini Tuhan Jesus hubanta: Laho ma nasiam, totap ma nasiam, ulang mubah-ubah, anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in, ai botoh nasiam, sedo sisoya-soya halaojaon nasiam ibagas Tuhan in. 1 Korintus 15 ayat 58. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Jahowa. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, anjaha maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, anjaha ipasorap ma dameini hubagas tondimu. Amen. Salom ma banta ganupan. Tarima kasih ma hubanta haganupan na dob terlibat bani na mambahen ibadah online on. Sai Tuhanta ma mamasu-masu hita haganupan. Mudah-mudahan hu lobeian ni ari ibadahta lambin madear, janah pandemi on boi magou haganupan. Jadi bani kebaktian na laho roh, Minggu tanggal 23 Agustus 2020, ai ma ibobahon sektor 2. Sonai ma tuga-tuga, tarima kasih ma.